borok samung khe obo rega payment o bai khe Tripura Motha ni samung tang bai khe payment ya reject khaio protekta village o chini Monu panchayat o se chwng nugwi phaijak file twi khlaiwi reject khlaio elaka teibo chwng oro Tripura Motha chwng elaka basino santo sisto tongadi hinwi ano bagwi chwng fight khlainai hinwi sai se. Eke tini pura elaka bosti torture khlainani obo wngwi tongo. Abo ta thik tongo, bujikha? Boro tamo difference khlainai dorkar bo oro. Ainir madhyam ain khainai. Kintu jonosadharon je machaya ma nungya wngwi tongo, aboni bagwi le tamo khlaimaya tini, omoni bagwi le tala khaio, hai se prosasono uskani mulok, BDO prosasoni twinai, ei erokom andolon tamo khaina dorkar bo boro. Andolon kono khaiya ble chwng. Chwng khaimano, kintu khaiya kho. Ek somoi chwng manwi tongo. Andolon chwng ekso bar khaimano, kintu Tripura Motha samung tango, reject khlai rwo. BJP samung tango, payment khlai rwo, tabo naidi. Somosto BJP ni char panch jona samung tangri borok payment khlai rwo. Kintu Tripura Motha soto soto elaka basi khlai rwo. Block e sob kichu DI kasta. Hingke chwng baidho chini pois mukti power tongo, chini panchayat tala bondo khai. Haiya sak chwng ain naiya chwng siya, siya borok se chwng. Haino bo chwng tala bondo khaio. 14 ta village o chwng. Haino babu tini MLA sao chini Borendra babu ADC ni constituency ni candidate sao khana poramorso khana norok kisa tala khulogwi rwdi, chwng baidho tao, chwng omaino thangya, chwng khulokna ainir madhyome chwng thangwi tongo. Obo se kaham. O kokno to chwng sai tong le. O kokno se chwng sai tong. Pokho bipokho hai khe samung ma tangya. Sob elaka basi jemon samung ma tangnani. Elaka basi samung no bai kaham no bai se chwng sai bile. Na. Hingke borok le je secretary no hello, BDO block ya ya pore. Phaiya, phaiya. Somosto file photo tilang thango. Ma phaiya. Bondo khaio. Nwng phaikha hingke to. Tini bagwi thangle, ei kutta jar, ko suar jar, tumra ekhane kita? Omo, chwng kintu high power ni onudesh, nirdesh mani si chwng chole tongo. Aro chwng bulai mano, buthari mano borokno. Kintu chwng abo khaiya. Boroni bawa ang khaio. Chini abo monuba songkino chini kwrwi. Wngkha? Abono chwng salai tongo, chwng borok jehetu request khaikha, chwng 100 bar mano, chwng tabuk protekta village gurui chwng tala khulogwi tongo sa. Chini loge prosason referee tongo, jono help khai tongo. Chini onnai samung tangya, niyai babe chwng samung tangnai. Haino chwng tala khuloknani chwng khai tongo sa. Kintu norok obo bai, norok kunu main tang, chwng main ya. Tala bukho di bono. Ere se khaji elaka basi tang somosto tumi mano. Aini bo, aini kuno nini ani kwrwi. Pokho, bipokho, pokho, ek side pokho bichar. Kuno din tas ta. Arrest khaikhe dunia mano khaidi ta. Bebak jail o thangnai. Jail ba saboni nani boroni bagwi. Jail no chwng kiriya, thwinani bo kiriya. Tala, tala, chabi sandi. Chabi sandi. Chabi saboni aro sumogdi. Chabi. Chabi. Chabi ata sida. শুধু ব্লকে, শুধু ব্লকে। Thangwi habwi se tani pura ain tong. Kuno odhikar naki? আর ত্রিপুরা মথা কাজ করছে 100 জনে, 100 জনে। এখনো পাইয়া থাকো। তাই মানে এলাকাবাসী, tala bondo khaijak, omoni tala bondo khaijak, chwng payment manliya na. Khaio, no, 100 bar khai tongmani chwng tini tala khuluk mano. He khe tini Rajapur village o thangkha.